Cardom, Carven Same, Topin yang temas tong tong paning samping lo, lepen pini aja tanam jauh lama ke lepen lo. EPHLC, mana EPHLC, mana non hakimi keseng tuji pada sob thale tum tanam mana, lasi kai Bikram rong partum alam thilentum arjupon lo na, lasi halang litum kupisi puma kupisi alang teman langwai ki pima kup, son halang tum lang pon lo na, lasi yang tum keceng man kijut lang man kan tum chini po. Constituency long nili bangka presiden lo nili men ke Bikram long par tapi nadan itu homoti long doan kumki doan si pinida selang pet pen inale tum han presiden cho phalo jase met pet ka cho phanang ko kela hello non ke bangji non ni thomet lo 17 December non James Hanse pu arleng la tum indut bhani tum chelang si APHLC punili tum amen atong athak si APHLC pula tum kesengi phan pusi la tum chi siglo lasi nili tum ki puji gela lo alang itum kopia song ma sengi nili tum ki puduna thaya be sita me APHLC pu pena bangkela tum nang seng dum de nai pusi nili tum la tum so dakkan bachi ni lo la bangke ning oi pik la pen ning jangi pik nili tum la pen alang itum ke claim atum chelang rap pet atum jaseme pela tum chelang rap pet kopi ka cheng mai pen ne chine sita la tum laso APHLC pu amen ang NPN latum non ke sengi pu alam la ke dak jasme pet ke lagi tum APHLC bana pa ma huji phan jasme pet non APHLC tang peglo laso posi non BJP pen alang itu pin khatsi laso na men yu donang jip latum APHLC pu nang senglo la dak ke tum ka mang huduna ye thai do APHLC ke kroya song do an natum jasme pet la ke tum ka mang huduna ye alam ati abe athela ke APHLC be tum chini ne ko mamuni ro de jam san se chini ne namuni ro de chini nili ke atum he chelang li phan theklong la ke APHLC me tum ka chera thangna ta be lang li ke ulotang te la ke bidi lang no APHLC phan nang pamang hudum ta pi phan non alang tum nang claim lo la ke konane alang li konane BJP long pen tangka ban si alang li tum tangka cho NC APHLC pu amen la tuna paklang lo pusi nili tum jongpon lo athelang litum therak nangi polo therak pik nangi ke claim ta ke hai busi ni litum bang ke udunang ko athe kopi kama thalone ki dotang asong lu puta chini lor lo karbiang long atok an nota chini thailo APHLC asong ke chini thailo sita mela James Hanse puinut bhaini atu kopi kama thalone chin delo sita latum seng pen non ke bangji 17 arni December 17 arni selang litum amai pathik lo la ke dipu goboy sa long la si do ana phanta tunirilo APHLC ke ko rat do ana phan ro jopen chenglo inglong jopen chenglo do anta ladak ki dunde ji phansi pachini lo athe ili tum APHLC tum ke ko atum dopik lo la pen piniarni non APHLC ingtang pik lo ka do ve rat tum chini lo nationally tum sita me kamang hudunde pinjia phan si pinila dak ni tum presmit bang so phalo lakni tum da kupli habar jasme pet la ke kupli homosti long lo kupli homosti long ke kroya rat do ana tum sita me la bangkena tum mahudun de pin pen la penali tum do an kachini tum an la so biota ke long atum an usita mena tum ro to kan no long ke thanam thaidi anu tin api esa long tin arong tin na tum ko an ma PS long kachini na tum committee do an na tum ta me ro jo atokan no ke thanam thai la so biota ke pali thai fansi jasme pet na tum han isi pachini lo athe non te bokhelo pin abdik hetlo kapek tum ke APHLC bulote dun thai ta thek la se tum rata phan ke tangrum ji phan asona tum sik bom lo la se do ana tum ma nilhin na me chuniri thule tholo do an pini dak nang kelang do na rat do ana APHLC ke rang rat do atom sa me nali tum ke mang hue pin ji phan si nilin pen pachini ponik lo la se non ta ke sok CRD alang le la yen anse alang ni ke tam tam ni